Madang. Kalau tengah hari ada bentet gini enak banget kan madang di kebun tuh. Wah, ikan tembang. Sambalnya sambal goang. Lalapnya tuh gori. Ngerti nggak gori? Gori ini anak nangka yang masih muda. Oh. Sayurnya sayur asem. Ya, sayur asemnya boleh ngeramban di kebun. Jadi itu. Sedep, sehat makanan begini. Beda sama makanan zaman sekarang. Yang nasinya juga di rice cooker, dicolokin. Terus cariin beras, air di situ, keringetnya di situ. Makanya kadar gulanya banyak. Makanya nasi rice cooker mah, ini mah sehari langsung lendir. Beda sama nasi zaman orang dulu. Masaknya didangdang, dikukusan, diaronin. Mantep banget ah, gorinya enak banget.